Apakwiminina kai. Wiyangile apakwiminina. Twasala mukwai mulandu wa nshita mukwai katumva fyalacitika twalakwata pepepo panuma ya ifyo twalaimya ba provincial campaign manager bemye abeni besu na pali kano kashita mukwai naita bakutupela kwepepo bajeni bali ku tupeleni kwepepo bajeni. Natupepe mukwai twamipesa twamitokela mayezo na maka yonse twamitokela na pakutumusha omutende pabusiku bwa lero twatokela na beni besu pakubesa omutende okube pakati ka ino ntende pamwe na entourage yabo twalomba fyonse ukuti vichitikile mwisi yako Yesu Kristo maka ya mfifi tiwakana lelo mupashi wa mushilo atutangilile ni mwisi yako Yesu Kristo nalomene kushila fyonse amen. Nganatia muwato mwato mutwalwa muwato muwato awe kanshi nakino namwe mukwai pali kano kashita umulandu wa nshita bamaona batata lekeni njine ba provincial presidential campaign manager abo twenda nabo pe ba Mwimba Malama kana besa namwita. One Zambia! One Zambia! Natumara kubayo kuba tukosheko balungu kuboko. One Zambia! Natotela sana mkwai bachilokohola panengo malele usitaino bucele kale elo abantu muisile kale abo twachilalolela elo bafika bachikwata ngakabili kuposha abantu kunakonde elo panshita ino shilafana kumuposela inshita pantu ifwe twangala mwisoka nokwendauka munchende shonse shisha mumbali lelo chawama pantu uno mulungu baisa bakambwili uno mulungu baisa pamo na ifwe twasanga okweba ati bushiku bwesu bwa PF mulungu wesu uwakuposha abantu ifine balepita ngefubeshile kukubuposha nokubulanga ifyo chalaba bulya bushiku bweisa pali chine iyo nali pa chilimba nalitotobwele kuli abo abaumfwile imilimo yakutama iyo ba PF babombele ichilelenga nokutila twisa na kabili mukumwele okweba ati ubushiku bweisa kwisasala pali PF kumulandu ne milimo eyingi ilyo twisa kuno iflolo twisa tatwisa mukuchita lubuli isalu shesu shintu shabuta netyazini elo nga twaisa kuno tatwisa mukusumya omulopa kandi tatwakwata ebyakasika nga bamona omuntu aleisa kuno aisa mukuchita olubuli ninshi wishile kweba takwete mapange yasuma amapanga yenu eico ya mwana mayo. Batata na bamayo. Ala batila aka ku nyelele takalamwa. Aba abanensu te muku wa kubalilapo ukwisa mu kulasuumya imilopa. Iyi miitingi yesu ifwe yalapwa fye tapasuuma umulopa pantu twasumine muli Yesu. Tatwasumina muli umulopa. Twasumina muli Yesu pantu twalishiba ukweba ati imwe mwe beshile apa nimwe mwe bakutusala, nomba nga twalakomaula mwe bakutusala, ni bani abengatusala? Ifwe nga twaisa kuno kwisa mukumusontola ifyo twabomba ne fyo tulebomba, ifiloto fyesu, uko tuletwala icalo ca Zambia ukucifunya mu matipa ukufika uko cili mpaka noko tuleya. Kanshi inshita ino, batata na bamayo, peeleni amatwi yenu ku mukalamba wandi. Honourable Chimba Kambwili, umwaume uushilika kuli Ukulapunda ukulapanga icongo ngefamwikale shilili. Halo, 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 halo. Halo, one Zambia. One Zambia. Musale tondolwane uleke tumfwele tentwile mene nkalamba wansola ndena. One side. Alo, bushe muleumfwa bonse uko? Muleumfwa mwe bali uko? Muleumfwa mwe bamunyinane? Ilyo naisa kuno, ni filya Icibemba citila, Ukwali insoke takwafwile bantu. Mwe bantu ba kuno, Mwalishiba bwino icibemba no kumfwa mulomfwa, nangula no kutesha mulatesha. Ndetila nati ukwali insoke takwafwile bantu. Inshita twafikapo ni ilya nshita ya kutila nga tamuli careful, Tamulecita apply amano yenu, ukubomfya amano ayo Lesa amupeela, kuti ne cipuba caisakubepa. Nga tauli na mano, nga tauli, bushe cinshi ico mwi, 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 finshi ifyo? How can you talk like this? Hello? I think you are. Pali ndoshi sha kwa HH ulecushiwako takailange. Hello. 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 Bazanisi, mushe abazanisi. Bazanisi bali kwi. Imwe chongo maro na imwe. Ushaka limwe bala kusuka kumando kukakawonzange. Bazanisi, mushe abazanisi. Tulelipila bazanisi bali kwi. Ba chairman bakuno bali kwi. Where is the Zanis PA system? We can pay. Can you call the Zanis man? Where is the DC? DC, where are you? Why should we be suffering with the PA system when you are here? Can you have the 1,700 ukulipila ntweni yabantweni nalakupolupia kabalete bantweni. Kulolele ekyakulandira mwekisuma inge muntangire yabase bwino muleyomfwa ndefu abantu bomfwe bantu ndaka imuli kino kyalo nimbona muli obuwerewere elo abantu nga tabaleyomfwa uko batwala ekyalo likubonawushi ekyo ndetila nati chibemba chitila ukwali nsoke takwafwile bantu ine pano mumbwene ine kambone musuma kambone musuma wakumweba nokumuchita advise kufitanga bakambwili ekechongo ntilabatila pansi akatapabula chiwelewele balamnyinane nachilatila nati ine pano mumbwene nine kambone omusuma ndeumfwa oluse nobulanda ukusanga okutila aya maflag muleyabikana kuno kuno kumuchinga ndeumfwa oluse nobulanda ukumumfwila enkumbu nokumulililako obulanda pantu lifilya Yesu mwana Lesa atile belele tata tabeshile fyo balesa lifilya Yesu mwana Lesa atile belele tata tabeshibe fyo balecita pantu abeshibe fyo balecita teti batile tupeni Baraba mwipwaye mwana Lesa Yesu. Ifi mulecite fi chimuna okutila mwipaye Yesu. Aisa Pilato, ushe mulefwa nchite shani? Leke tuchite shani? Tulefwaya Baraba, tulefwaya Baraba. Yesu kamutalikeni, kamutalikeni. Ilya Yesu afwa abuka elo baisa atila chine chine ni mwana Lesa. Eifi mulecite amwishiba ifyaba aba bantu ifyaba ichi chilonganino timukwate na amaka ya kuninika flagi yabo kuno. Amwishiba ifyaba aba bantu ifyaba ipate tino omuntu anine onda yakwe nabikako na maflagi ya UPND ninshu yomuntu nipali bali abatile tupele Baraba ipayeni Yesu. Ine nalifumine mu PF nafuma twalipusene na balungu zilabatile emitishe nkene taibalafuma nailepanga nechilonganiro chandi NDC ndefwa mumfwichi ilo nailepanga NDC manifesto ya NDC. Na manifesto ya PF ni bampundu cimo cine fye. Nshafumine mu lutampulo lwa PF, natile fye awe fye abanandi bankankamba, abanandi tabalemfwaya, kanjesheko ukupanga icesu, lelo tukabomfya yala yene mano ayo twashele twapulana na basata, pantu development trajectory twapangile ya PF was for a minimum of 20 years. Ndefwaya mumfwikishe, lekeni ukukafya. Bafuma mukalipilo munobe na efyo tuleti pansaka tapabula chilelele. Ici cakulandilamo tacili loud nga mwalakafya tamwaumfwe, pantu ine nshishile mukulisha inyimbo. Nshishile mukumona amafulagi, nshishile fye mukumweba ifishinka pakuti lelo mukalasala mulesala mwe bene nga mwasala pa fibi mukalale pa fibi mwikatila kambwili isa nshakabale isako. Ine am a very good kambone nangu witness uwa kumyeba ati ifi mulecita muleitwala kwi koni. Abantu nga batila, Uyu muntu mubi, uyu muntu taba bwino, shiwalya ni ndoshi, eupwile abana muno mu calo nangu muno mu mushi, elyo iwe uletwala icimpwena, ba shiwalya bamibepesha fye, bamibepesha fye, akalya iwe. Icibemba citila, Indoshi. Tayaba na musengo, no uisengwisha ilalya, lelo nga wayebelako tailowa. Abantu bonse babutuka, awe uyu muntu is a tribalist, ici cilonganino ca mutundu, elo iwe uko uleitwala. Balekubomfya. Bakakupoosa. Batile kambwili ifya twapangana nko alliance caba fye bwino. Nomba ifyo tukacita uyu kambwili nga twawina tukesa chinja constitution nga aba running mate tukatile running mate bafwile president afwile ukukwata amaka aya kutamfya running mate tukese mutamfya nga twamufilwa kumwipaya. Ilyo twaile kulya, ifyo baletucita, kuti wamona no kumona ati awe tabatupokelela, te cilonga. Kuti umwine pa mulu ula wine alecita pretend. Mwalishiba abantu balacita pretend to some extent, but pretense taikalilila. Kuti watampa ukuimona ati ni pretense. Balebepa kwati balimicita welcome, balimutemwa. But mu ficitwa fyabo ne fyo balecita ne misango yabo, ngoli wa mano waamba ukumona ati kuno naisa ni kwi koni. Ilyo nshila tatulapanga alliance na ba UPND na MDC, kwena kwa kapepa abantu balinsokele. Napangile press briefing ku Lusaka. Nati awe ba MDC twalauminkana akapi na ba UPND na HH pakuti tukateke icalo. Ababalilepo ukuntumina foni ni bayama ba Dr. John Mulwila. Bayama ba Dr. John Mulwila bali ni ba Vice President kuli Hakainde Hichilema. Baleka bacita resign abati awe tribalism yacilamo. Ici cipani tabapangile abantu bonse, bapangile umutundu wabo pakuti bakasekelemo. Nati awe yama uko fye mwapusana fyenu, lekeni na ine nje imwena. Abakonkelepo kuntumina ni ati nani Canisius Banda. Canisius Banda ayo ati niwe mbuya ngefi naumfwa balanda pa 13 hours ati ba MDC mwapanga icibusa na ba UPND. Nate mkwai nifo fine anjebela ati muninane bwendo bwa chimpelesha ukayabutukako olubilo ifyo naifwe twabutukako. Leka nkwebe naifwe twaletila awe limba mubepesha fye uyu muntu alishupa ici cilonganino bapangile umutundu tabacindika nangu bamo baicindika fye abene. Uyu muntu alyeba abantu ba ku Southern Province ukubafulunganya. Abatonga tekwe bati bantu ababi. Icibi cilonganino ca UPND. Baeba abantu ba ku Southern Province ukutila imwe nga mulefwaya mukasekelemo muli cino calo, mu butungulushi bwa cino calo, mpaka bonse imwe mulevota ine, mukaleke umutonga akabepo, pantu umutonga nga ayapo, elo imwe mwe batonga mukasekelamo. Abantu bapilibuka bonse kuli abengi 98% basuminisha. Ilyo Mazoka afwile, Mazoka uwatampile cile cilonganino, abali ba vice president ni ba Sekwiba Sikota abalozi, elo bambi ni ba John ba Patrick Chisanga ababemba. After bashika Mazoka baya nomba ukutila tusale president uwalapyana Mazoka. Ilingi line under normal circumstances abantu baya mukubula vice president nga cashupa muli bala bene ababa mu party baimina bayasalapo umo. Bena ilyo baile kulya basekwi basikota nabaipekanya ati awe lyapuma nine. Bacisanga nabo abati lyapuma nine. Ilyo bailefika kulya bailebeba cino ecilonganino uwingaba fye president kano umutonga epe. Imwe bonse basekwiba bacisanga bani abalefwa ukwiminina teti mube ba president ba cino cilonganino, ufwile ukuba president mutonga. Icilelanga fye ukutila ni filya batila bamisuula kale, ni nsoni sha kumyebelapo shabula. Babebele fye mu mapinda ukutila cino icilonganino ca batonga, for the Tongas by the Tongas. E fyalengele basekwiba bafumamo ati awe, I don't want to be part of tribalism. Bacisanga nabo bafumamo. Ba John Mulwila baenshako nabo babutuka tribalism. Ba Francis Menda babutuka. Ba Richard Kapita aba ku Northwestern babutuka. Canisius Banda abutuka. Bob Sichinga umwina mwanga munenu na wali vice president abutuka atina tribalism. Godfrey Bwalya Mwamba ayako aesha ukubikamo ulupiya, aesha ati bamutemwe, asanga fye ati tabatemwe icitemwetemwe. Abutukako nao abutuka, elo pa last baisa ku mbwili we mbwili so tuwimisheko twamisa muno. Awe naine nacita umulomo ifyo balenjeba bakanisha sinoumfwa filya batila umwana ashenda akashandi nokula, elo icilemba citila abenda ebaleta amakasa ya nkalamo, abomfweko mpundu shipona bantu bekele mu mikundu, elo ukupesha elungu nako kwenda ukupesha cibola. Ukupesha cibola ukucita filya fine bacita, elo walamona ngaisa ubushiku ati bashimwana uko ati ninaka akunaka. Efyo nacitile ine nati awe kanje imwena mwe bamunyinane, nga tuleya ku meeting uleumfwa no bulanda mukati, ifyo balekulolesha nabalekusekela kwati nabakutemwa, nga mwafumapo fye basha bakumana balamyamba no kumyamba ati aba nabo kuti basatupoka ne cilonganino, tekwesha tubacenjele. Elo uyu muntu alikosa sana akesa tushupa, but bambi iyo bane tumubomfye fye tukawine. Moneni ku Northern Province kulwapula na kumbi tabatusala, uyu akaya tucitilako campaign tukawine, tashupile tukesa mwipaya. Imbwili yatamba. Yaisalande mbwili aiti, Nshatumpa, nshili cipuba iciikalila pa nsaka mu musumba wa bwai. Elo batata elo nalekula ba Jackson Mulwanda kamwalala ka mbwili bwembya baletila bana bandi we only marry once, tuupa fye umuku umo. Nga waupa fyapwa, wayaupa fyapwa, wapanga mistake ati upe na kabili, wakulaupa fye waleka, waupa waleka ne mfwa yobe. Bakatampa ukweba ati uyu muntu ni cupeupe nabanakashi kuntanshi bakalati nga walansha ati awe mukwai ifyupo fya 2 years seleleni uko. Nga waupa umwanakashi umwanakashi mwaikala nankwe imyaka iingi wafyalamo n'abana elo wamba ukumona ifilubo anyway Kuleleleko kumone umutwe kwati ni super loaf. Mwe bamunyinane nacilatila nati nga waupa umwanakashi ilingi tulamba ukumona ifilubo iyo banamulenga tabapyanga bwino tabaishiba kuwasha awe mu ng'anda muleba ifiko wapanga mistake waleka namulenga Walaupa limbi ka Marjorie nangu ka Febi. Ila wayaupa ka Febi elo wayamona ukutila kwena namulenga mwanakashi. Aka ka Febi naisaupa kaleti abana nga nabanya amatabela kabikile mu ng'anda ubushiku bonse ukwabula ukuwasha balunshi fulufulu mu ng'anda. Ifyo tucito amano Kutila, Awe, nabwelela kuli Namulenga. Bakashi bandi ba Namulenga, njeleleniko, iseni tusunge abana. Nga mwaliba ifilubo mu cupo cesu, cawama tulungike filya ifilubo, tufibombepo fwe bene tuwamye, tusunge abana. E fyaba no kujoina ama political party no kuteka icalo. Ine eko naile. Ka Febi naileupa kasali icine cine. Kasali umutima ubi ukulasasuka lyonse. Awe lilya line nga paba fye ubwa nkoko waumfwa kabika ne nkanshi pa menso bapulwisha ndi ngepo bali. Nga kali na bapululu shakwe, awe kalesekaseka, ale amulelya ne tanta line lyenu. Eko naile mwe banandi, mwe balekambatika aya mafulagi myenu, uko twaile twaliyacula, twali aba segregated, twali rejected, pantu cilye cintu filya fine abene batile uwakupyana mutonga Ni parte yabo bapanga nga abato. Nga mwalolesha ifyo bavota konse kuno ku myesu, kuti mwakwatako UPND limbi bakansela babili batatu, mwavotelako ba MMD, mwavotelako ba NALEP na bambi, mwaakana amavoti ku myabo kulya. Apo fye ciye catampile ukwiminina ama election, takwabala kuba kansela wa cilonganino icili conse, whether MMD, NALEP, FDD na ba Dan Pule banashala neka party, takwaba. Bavota fye abantu babo kula kwine no kuvota fye umuntu wabo HH, pantu alibeba ukutila Imwe ukusekelamo, kano fye ine ne mutonda munenu inkabe president. Kuti muleti Kambwili alebepa ubufi. Mwaice leta recording efyo alelanda. I hope chalaumfwika pantu chino chilimba tachili loud enough. Umwine pa kanwa kakwe te ine. Elo imwe muleti Zambia forward. Ne shina lyobe niwe Sinkamba. Mukamba ukuchinja amashina pakuti bakwingisheko fye ncito mu government. We muntu niwe Simukoko ati ha Simukoko. Elo mukesa ishiba ati ifyo Mbwili aletweba fishinka. Umfweni. Tatucenjele tobatonga tulalwana twaambo tuteelele kulwana tunyina makani. Mebo kamuswaangana coonse ncomuyanda ngu President mwamuwotela. MP mbobikka oyo tamumuyandi kamubika kuti wa President anjile, Councillor kamubikka buyo. Ncomuyanda nywebo ngu President. Lino mbombubo mbutwali kwaamba mbubonya balaamba bantu no amu President level ciyoobikka bamwi ba HH. Ino casika ku MP kamu ba Douglas bakaliko for 10 years kunyina ncibakatucitila baile kutukila boba. Kocenjela we kamu wakamucenjela ndakuti uzumanane ndakutukana kamunyina maano nobatonga nywebo ncomutayeeyi. Kozumanane ndakutukana. Utanitukili wa President. Muyuna maano pe nga ndakwaambila ni mulatumanya kumujaya. Mwabika President kaambo kakubula maano mwamujaya. Muleumfwa? Tucenjele fwe batonga tubikepo president mutonga ine ama MP tubike umutonga ama councillor pantu ifwe fwe batonga tatwakabale atutekapo tatwakasekelemo. Bushe baletila fwe bena Mwanga tucenjele? Baletila ababemba bacenjele? Baletila abatumbuka bacenjele? Baleti fwe batonga. Efilya ntile nga mwacite cibi mukamba ukucinja amashina, we muntu niwe mulenga ukuya cinja ishina pakuti fye bakutemwe ulebepa ndi mutonga wayaba hamulenga. Umwine aleilandila fwe batonga balemifunyako. Umuntu uwakwata amano nga alefwaya kuba president kutila fwe bena Zambia tucenjele tuvotele ine ne mwina Zambia munenu. Nomba omunensu aleba ati tucenjele fwe batonga tubikepo umutonga president ine kansela umutonga nga amusekelamo bakamwishiba imwe. Efyo nacilalandila nati ndemumfwila oluse mwe basinkamba basimukoko mwe balebike pantu Yesu mwana Lesa ni filya atile amatwi mwalikwata amenso mwalikwata lelo tamumona no kumfwa tamuli. Kwena mwe bamunyinane ifyo bena balanda ku myabo nga balecita kampeni bikapo kampeni ya ku Southern Province muyumfwile imwe ba hasimukoko. Mwekeshapo. Mwaumfwa ifyo balelanda, tucenjele fwe batonga. Katuvotela president wesu umutonga, amakansela abatonga, filya fine ifyabeba acindika umutundu wabo, acindika abatonga. Te imwe mwe bena Mwanga, lekeni umulomo lunshi wa cimpwena bamushikile kumo ne citundu. Nomba nga balemweba mulemona kwati masange. Ukuteka icalo te pa mansansa. Lesa efyaba Lesa nga alefwaya ukumweneshamo umuntu nangu abantu bamwishiba imisango yabo alabalowa icilafi. Aya alufyanya umwine ati lefwaya president umutonga. Abantu bakwe bonse kulya baleti tulefwaya president umutonga. Ba Chiluba elyo bali ba president tabaleba ati imwe mwe bali ba ku Luapula abaushi. Tabaleba ati mwe baushi tucenjele tubikepo umwaushi president. Ba Sata elyo bali kuno tabaleba ati imwe mwe ba ku Muchinga na ifwe fwe babisa tucenjele tubikepo umubisa president. Ba Mwanawasa tabaleba ati abalo, aba, a, a, not abalenje, abalamba. Ba Mwanawasa baleba na balenje na balamba ati imwe ba bululu shandi tamwamvotele. Abamvotele ba ku Luapula, Northern, Muchinga, Copperbelt na Lusaka. Efyo icalo cifwile ukuba, kusala umuntu pa mano akwata te pa mutundu wakwe. Samora Machel umuyashi aebele ati if a country has to develop, the tribe must die. Nga mulefwaya icalo ukuya pa ntanshi, intungulushi shilalanda imitundu ya shiko. Uyu wena nabatusokela calimo. Wene icili important mutundu. Abaice nabasambilila pantu PF yalikula amasukulu ayengi. Akale kuno kwaleti se ama secondary school yali ndemona yali ni 11 or yali fye isoka yabili. Ino nshita ama secondary school yengi twalibula yamo ama primary school twacita upgrade pakwati abaice belaleka isukulu mu grade 7 baleya ama universities tukulile ayengi balelolela ukwingila incito ku government. Nomba nga mwabikapo abantu abaitemenwe bakalati nga bacita advertise incito pakwingisha baikala baisamona simukoko kalengo mufunyenipo, mugara mufunyenipo, mulenga chishimba awe bane Maureen Mwanawasa iyo uyu mulamba nga baisamona hagaivotela hega mwingisheni mukaba kwikoli mukaba kwikoli. Moneni efyo bacitile, balimilanga example. Ine ndeba abantu ba ku North Western Province abashinkamo na mala at Zambia Forward mu 206 mu 206 bakwete ama seats over 52. Nga mwakwata ama seats oh, mu 2011 nga mwakwata ama seats over 52 as an opposition party, balapela ififulo fibili ifya government. These positions are fully paid by the government. Babapela na motoka ya government nga ba minister, babapa ne office na mayanda babapa. Two positions. Imo position ni leader of the opposition, imbi ni opposition whip. Moneni efyo bacitile, baliwinine North Western yonse, baliwinine na ku Western Province. Ifwe ku Western Province twakwete kufya ama seats yatatu, so bonse abalozi bali bavotele. Aba ku North Western Province bakalunda bakaonde bali bavotele, babapa ama MPs province yonse. Na babapa these two positions, babulile abatonga beka beka: Gary Nkombo whip, Jack Mwimbu leader of government business. Bamilanga filya baleba ati ici cipate cabatonga. Ababa bamano nga batile ifi twawinine ku North Western, tubuleko umo tumupele nangu tubuleko wa ku Western, bayabula beka beka abakumi abo ebo babikapo as leader, bamupe ng'anda ya government noyu aba bonse bashala fye ba MP. Elo imwe mulemona kwati chamwana useka. Ine ninjisa misoka nokumipa icishinka chili kuli imwe. Aba bonse ba vice president from other tribes 9 babutuka, elo imwe mulenyela amafulagi. Copper Belt takwaba amafulagi aya. Copper Belt ni green, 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 green. Muli no mulomo imwe mukachimona. Mukacula na maombe yakaleka ukwenda. Icibemba citila umwana ashumfwa amenene umweshi kwikoshi. Elo kwali akabuku kamo twalebelenga inkwashi, mwali story imo iya kwa Chisesa Chitontoli. Batile cicili fye cifimfya umukonso, Chisesa Chitotoli tomfwa. Umuntu nga aletenengesha amafina mu cilonda, ukulu kukabola, bakayaputula. Umuntu onse afwile ukubomfya umutwe ukushetulula ukumona bushe filecitika, bushe uyu neba naikala nankwe alintemwa nangu iyo, bushe umutima wakwe waba shani. Filya batila icikwanka bacimona ku mampala. Elo Lesa efyaba mwe bena Isoka. Lesa tesa mu matwi ukwisatutotosha ati uyu muntu mubi, akulanga fye imisango yakwe. Ku misango eko wamwena ati te muntu, wamutaluka. Efilya nacitila nati icibemba citila indoshi tayaba na busengu, no uisengwisha ilalya, lelo nga wayebelapo tailowa. Aba bantu bonse babutuka, iye uyu shimulenga ni ndoshi, elo iwe abo bashimulenga bamibepesha fye muli basuma, akalya iwe. Nga kulya abantu bakeba ati awe ule bamubepesha fye mule munankwe sana, teti amwipaye, pantu niwe cipuba, niwe citongo, niwe cipelelo. Kwaliba n'olwimbo nga muleya mukufunda omwana ku bwinga nangu muleshani n'omwana ekisungu, tabapalamika ba citongo na ba cipelelo. Ngapalama ku ngoma, bana mayo ifwe uko twafumaine ku lubemba kuti batendeka n'olwimbo abati citongo wintulila ngoma e nemwine yaba nemilimo, nemwine yaba nemilimo citongo baletarusha citongo, baletarusha cipelelo mukufunda omwana, pakuti n'omwana elo aleya ku cupo akaye nefunde lisuma. Nga babikamo cipelelo, akamufunda ifya buwelewele, elo akaya mukutukisha nyina, uyu mwana na nyina tamufunde. Ilyo tulemweba mulemona kwati kusamwa, balemubeleleka fye. Nga mwamona bonse abakulya abaikala kuno te bamemba ba PF, baba muli cine cilonganino. Naimwe teti mumone ati ubuli bukaitemwe, mwalabacita support, imwe tabamucita support. Kumi abo baivotela fye beka beka, naimwe ico mwingalabavotela cinshi? Umuntu nga wacilubo, mwe bamunyinane, kumufundisha ukutila ici ulecita cibi. Nga mwayamba okumusapota, ninshi mulemusuminisha ati ifyo cita fya mano, ninshi na imwe bene tamwakwata mano. Umuntu alikweba iwe nshikufwaya, tauli munandi, yonse lucelo celo po wile bakulati nga bamba okulya omwali waisa babika mwifungu. Mwe bamunyinane, ico ndemweba cintu nailemona, cintu nacita experience, cintu bamulwila bamwene na ba vice president ba Inonge Wina. Nga muleibukisha, bali ku UPND, balozi ico bafumineko i tribalism, baisajoina PF pantu balimwene ukutila PF is a national party. Imwe lilya abantu balebutukako, mwe bena Isoka, ino naleisa kuno akale nshabalile monako flag ya UPND. Bushe cishile mu mitima yenu cinshi? Nalimo kulokwa balimilisha kolyokolyo. Mwe apo nafumapo wakweba imfwa ya kwanoko ukwali nsoke balemubepa, because umuntu umubi abomfya ubufi. Awe imitengo ya fyakulya nainina muli cino calo, ba PF nabafilwa, na Lungu nafilwa. Ee, imitengo ya fya kulya nainina, na ifwe natwishiba. Nga ndefwaya drink Fanta, nshaya ati kwaliba ituuka elyo Kambwili ashitako. Nalaingila mulya mwine mushita na imwe umo ndeshita, na ba Lungu umo bashita. Kuti mwatila awe bena ni ba president, limbi tabafyumfwa, tabakwata ba bululu shabo, tabakwata abepwa. Kuti we muntu umo wakwata ulupiya lwa kupeela bonse. Umuntu onse uba mu butungulushi afwaya ukuteka icalo bwino, afwaya ukumona ukutila imitengo ili panshi pa kuti abantu bakwe na ba bululu wakwe bekale bwino na mailo bakamusale. Takwaba umuntu kwena ninshi uli cipuba. Imitengo ilenina pali ifyo wingacita ushilekele fye. Ilyo Kaunda akwete amaka ya kubwesha ubunga, pantu cali fye ni mu Zambia mweka, aishileiminina fye belo mwe bapanga ubunga mwatumpa. Napoka ama milling company no bunga twabwesha mu 86, muleibukisha? Ilelo icilengele imitengo kuya pa mulu Tapali uwingacitapo icili conse. Elamibepa ati ine nga naisa nkabwesha imitengo. Nalamipeelako icilangililo. Commercial break, inweko utumenshi. Ku Malawi. Uyu mwaka wapwile baima abena Malawi Profesa Mbingu wa Mutharika, profesa nafilwa ukulaninga icalo, imitengo yaya pa mulu, fino fine ili pa mulu. Icalengele mitengo baima kwaba ama election awina profesa, bakana abena Malawi awe nalikinga baya na ku koti. Koti yaeba ati bwekeshenipo. Ba opposition baisasankana bonse abati tiyeni tusankane, nga tatusankene akatusepa. Efi mumwene ificitike na kabili utwapala tu KPF tumutati twayakonka kwikoli. Nomba nga mwaipusha ba Mutati cinshi belile kulya, bali ba finance minister for 3 years mu PF. Imitengo yali panshi, economy yali bwino. Ba KBF ni bulya bushiku balefwaya ukuba ba PF president. Elo umulandu wa misbehaving yabo, pantu ulya munyinefwe no kulalanda ati alafwaya ukuba president, nico tamwamwishiba. Nga namilondolwela imisango yakwe, mwakulasakana amate. Nga mwamumona kufwisa amate ati atatu likuruku ilye kuruku, lelo kanandi aileingila mu ofesi ya buteko ilyo pali basata, ayaiba headed paper ya buteko, alembe nkalata ati basata nabamucita appoint as a one man Commission of Inquiries to look into the lifestyle of judges. Aipeela ne ofesi na bakapokola balamulonda, amba no kwita amajaji ukulabatinya. Ilyo basata baishileumfwa bamwita, uyu mulandu wapanga ni treason, kuyafwila ku cifungo. Nomba pantu uli mwaice wandi nakwelela, lelo ukufuma lelo nshikabala kukumona ku State House. Efyo KBF bamuta. Nga mwaya ku Law Association of Zambia, balimupokapo ama practicing license more than 10 times ukuibila ama clients impiya. Lelo ibakwimina baletina I can be a president, bayalemba ne chibuku ati ne nalikwata amano. We muwelewele. Fimbi napelela apo pene. Ngatwalilila ukulatwanga. Naimbi dosia nkafumya umuntu aya ile pepala mu ofesi lya buteko. Loya, umuntu ni loya. Mwaishiba ati uyu likuluku ilyapelela pa last nga ndemubepesha alanda. Ico bala bakonkela balishiba ati ku PF teti bababike ku government because obukuluku bwabo. Eco balefwaya balwishe babe ba PF president. Nomba twalishibe pasha imwe please, imwe please, indalama shama clients mwalya nga sha buteko tamwakalile kumo fye na State House ine mukashitishe. Ebaleya pa filimba lelo Lungu alifilwa, we can do better. Bumwe bweka bweka. Ba Mutati bali ba minister babatamfya, cabakalipa fye ukubatamfya. Eco belile kulya. Munyinane Mutati, you are a good man. You are a humble person. You are not like KBF who is a crook. Apo tailapo inshita, tontonkanya. Mona ifyo bamunonko bonse twayabutukako uko kwa makuluku. Leka KBF aleya no bukuluku bwakwe. Akesa ingila mu ng'anda mu mobe no kusenda checkbook. Ifikacitika tawakatemwe. Mwe bamunyinane balemibepa ati imitengo ile ulungu eulengele imitengo ukuya pa mulu. Mwaiceleta ripoti ya ba UN. Ine ndande fishinka. Iyi ripoti nkwete mu minwe ni ripoti ya ba United Nations palwa mitengo isonde lyonse. Ba UN batile global food costs surge to decade high as drought patches crops and the effect of COVID-19. Imitengo ya fyakulya isonde fye lyonse na fimbi ifintu ifya kufwala no bwikalo nabuya pa mulu. Umulandu wa kutila isonde ndakai cila batila global warming, imfula taileloka bwino. Ileti filayaleloka bwino ifintu fimene uku kuti umwaka wapwa fye tayaloka, yayaloka kumo, yaisushe imimana, yaisushe icalo, abantu balanina na pa mutenge. Nga mwalolesha ku China abakwata CNN ndebepa ilelo ku China kuli ama floods. Amenshi nayesula, imyotoka nashingila, ifyakulya nafingila nafyonaika. Elo nobu bulwele bwaisa ubwa COVID. Ubu bulwele elo bwaisa, ifyalo fimo balisala, filya batila fyaba pa lockdown. Abantu balileka ukuya ku mabala, ama industries yalileka ukubomba, indeke shalileka ukwenda ishakuleta ifyakulya ne fintu, e cilengele imitengo ukuya pa mulu. Pa page 2, ba UN batile, mwe baice mwe bakwata ama internet, mulecita Google food prices in the world report by the UN, mwalafisange fishinka. Na ula wine alemibepa alishiba icalenga, alabelenga kabili eba ni economist, but alemona kwati abantu balitumpa ecakwingilako ici cine. Mwamona imitengo nainina, ine nga naisa nkabwesha abena Malawi imitengo elo ibipileko, baleisa ku cipata mu kushita ifyakulya, baleisa muno mu kunwa petrol na diesel. Ifintu nafibipa ku Malawi. Uyu mulungu wafuminepo, president wanyu walifumapo aya ku Mangalande, bashala balelanda ati uko kwine waya wililile, wikabwela, we muntu wa bufi waletwepa. Alebeba no kubeba, if I don't change the economy within 1 year I'll resign. Kuti mwalemona chakwele fyalelanda kaili umunensu alasilanga kwati musungu. If I don't change the economy, people of Malawi, when you vote for me, after 1 year I'll resign. Balemweba ati tisa resign tumone. Nomba kala kampando kalilowa nakakatila. Aleba ati president uyu kwendaenda yonse nafuma kwa leo naona ndalama. 2 weeks ago kwali virtual meeting. Virtual meeting nifikamumona balungu bali fye mu State House basha fi mashini na chi screen pantanshi nabakubulaya kula kwine bali basha South Africa balelanshanya ukwabula ukucita travel umulandu wa COVID. Wena aima asenda abakashi mulamu wakwe umupongoshi wakwe no mwana wakwe 6 from the family baya ku meeting ya virtual meeting iyo ali no kukwatila mu office mwakwe. Kwisa mwipusha iwe virtual meeting waya shani? Ati yo ku Malawi internet ila putuka putuka efyo twaila. Nomba waya wasenda no lupwa lobe z alebepa ukwendaenda nafikosa talelala efya bufi. Pa page 2 baletila the countries that have been hit most by this price of commodities. are those countries that depend on imports. Ati ifyalo ificulile sana ni filya ifya mu kushita ifintu ifya kubomfya mu fyalo fimbi. Pano pa Nakonde mwalishiba, muno mu Zambia tamwaba ama industries. Ifingi ifintu fifuma ku China na kumbi mwafikonkela ku Dar es Salaam tefyo? Mwayashita elyo mwaisa mu kushitisha. Baleti abacita ifyo e baculile sana. Zambia is one of them. Nomba alemibepa ine nga naisa nkabwesha imitengo. Ni magic akatabura katabura price down shabwela. Ubu bulwele nga bwawela panshi ifi fine baambile ukulasa inshindano icalo conse imitengo ikabwela. Elo ila imbi component iya kutila abaculile ni balya abacita import ifintu icilengele partly Nico dollar to the kwacha it yali 1 kwacha to 1 dollar to 22 kwacha. Ubuteko twaikala panshi twamona ah, ici cena kuti twaesha ukukontolola twacitile shani? Bachilubelo bashitisha amamaini, uwali advisor Consultant ni uyu wine uyu uyu apo nokumbona alembona ati anshinina ewali consultant ifyacitile mwe bena Zambia nifi aba bepa ubufi abena Chiluba abacita mislead amakampani ashitisha imitengo inono Lilya ashitile imitengo inono, ayacita negotiate na balya ashitile, ashitamo na ma shares, efi mumfwa ati alinonka. Anonkela pa bantu. Shamo ama companies batile, the purpose of privatization kwali ati bashitishe ubuteko buleke ukuraninga ama company, yakatwalilile na ma investors, bakabikemo impiya ishingi. Bashitishe ama company kuma bogus investors aba bufi. Ifyo baishilecita, baishilemukaula fye amamashini, basenda ku myabo uko baya mu kupangila ifintu, fyashala fye ifikuulwa. Abakonka kulya kwine ifyo baumfwene, ayashitamo na mashares, e filya mumfwa ati alinonka. Nomba umuntu bamupeelako fye utumaka utunono, acita ifyo acitile. Elo abwele ati, Nteke icalo amaka ayakulu, kuti mwasumina? Icibemba mu Cibemba tutila nga walikwata inongo shibili, inongo inono ne nongo ikalamba. Inongo ikalamba ni banoko bakushilile elyo bafwile, waliicetekela ilya inongo ukuifunya ku muputule ku mobe, Kano abapongoshi baisa ukuti ubepikilemo ilya nkoko baleipika kale umwana nga afyalwa, noipandula, waisalula fye bwino bwino, elyo mwatwala ati mwapusukeni. Elyo ufumya fye ilya inongo ikulu, lelo inongo inono ucita nga bakulomba, tata, ninkwatako utufyumbu njipikilemo, iyo ubula ipikilamo. Elyo wabula ilya inongo inono. Wapeela makunkutu, pantu abana bonse tabalipo nabaya ku sukulu, bali fye makunkutu. Wamutuma makunkutu, kantapileko amenshi pa cishima pa. Elyo aleya, wafika fye bwino ku menshi, atapa amenshi. Lalebwela, apusumuna inongo, yatobeka pantu takwata minwe. Bushe nga abwela? Ati awe munjeleleko mayo, mpeni fye iyo ine ikulu nje ntape bwino amenshi. Kuti wasumina? Kuti wamupeela? Ninshi uli cipuba. E uyu makunkutu uyu uyu. Baciluba bamupeele fye inongwe inono. Twafwa ukushitisha amakampani ayanonka atobe inongwe inono. Elyo lelo aisa, mpeni inongwe ikulu ukuteka icalo, kuti mwasumina? Ninshi sikopo tonono yenu taibomba. Efyo no nacisula, ntile ndemyumfwila uluse, ndeumfwa inkumbu ukumona ifi, ndecetekela nga nafumapo. Not imwe ba PF mwikatako bala bene abalubile mushale mwafiponde mufwale mwafiponya mushefye abene bali abaisa kuno abakulya ebo mubatwalila ati kafibikeni mwebene elyo muye mubike pa ng'anda pa myenu pantu balemumona ukutila tamwakwata mano. Iyo imitengo nainina, mwalishiba ati ewakwatisha ing'ombe muli chino chalo, euchita supply ing'ombe ku Zambeef nama butchery ayengi chalo chonse. Nga chakweba ati chine chine alitemwa abantu, abweshe inama ya umutengo wa nama. Pakuti tukamweneko ati awe ifyashitisha nabwesha nefine fimbi akesa abwesha. Ukulelanda imitengo nainina, inama shobe sha mutengo tebuwelewele ubo. Lekeni nilande imitengo ya fintu mu region efyo ili, pakuti mwishibe ati temuno mu Zambia mweka umwe mitengo ikulile pamulandu wa bulwele bwa COVID ne chilala icapona isonde lyonse. Nalambila pa bunga. Ubunga imitengo ilifu, ba chitongo, ba chipelelo mumfwe. Mu Zambia ubunga 25 kg tuleshita pali 150 na 140. Ku Malawi 25 kg 450 kwacha. Ku Zimbabwe 620 kwacha. Ku Congo 750. Ku Angola 915. Ku Angola obwali bwaluka bwabakankala. Imwe apa kuti mwali obwali bali omukate bread. Ku South Africa ubonga ni 380 kwacha. Twise ku mafuta, tamwishibe ico ama trucks ya ku Tanzania mwikala muno muli uno musebo uwaya ku Tanzania baleisa mukunwa amafuta muno nomba. Mulemona pa ma filling station kefi nabesula. Mwaleya ku Tanzania mukushita ifintu vya kushitisha, ino nshita mulefilwa imitengo kula nainina, nga washita tetushitishe kuno. Mbo umuntu kuti aisa mukumubepa shani ati ulengele ni Lungu na ba PF nabo. Mwe bamunyinane, umuntu nga alemimona kwati mwalitumpa tamwakwata amano, kumulanga mukabokoshi pa 12 pakuvota wati nokuti mune makunkutu. Filya walemona ati twalitumpa, lelo watumpisha. Moneni umutengo wa mafuta, umfweni umutengo wa mafuta. Ku Zambia tuleshita diesel 17 kwacha itengwe per liter. Ku Malawi 23,000, 23 kwacha. Ku South Africa 28 kwacha. Pa Tanzania pa 21 kwacha na intengwe. Eco mumwenene baleisa muno mukunwa amafuta. Kuno tuliko AF lyako. Cinshi tubelela AF lyako ku mafuta? Pantu ba Lungu balinkwata uluse. PF ni party ya balanda. Pali ino nshita ili imitengo ya mafuta ininine pa mulu, twatina ati abantu tabakulaenda, economy yalaba badly affected. Twafumyako first imisonko ku mafuta, ama taxes yonse twalifumyako first, ati kano ifintu fikabe bwino. Umulandu wakwata kuli ama taxes, umutengo wa mafuta wesu wacita shani? Waba e butungulushi. Nomba balemubepa, awe Lungu alifilwa. Tabaishiba ukucita run economy. Lekeni mbule fye ncite compare 5 ifintu ku South Africa na kuno, mumone fye imitengo ibipile. Nalamicita compare obunga between Zambia and South Africa, inama between Zambia and South Africa. Alikwata ifimaombe kaili lanonkele pa mpiya shesu amukushita fye ng'ombe province yonse, alibula noko balelisha abanankwe inama, ayabikako amawaya. Ala alikwata umutima umubi kwati cigayo mwabikamo amataba mwafuma ubunga. Walishiba ati abanobe nabo uko besa mukulisha, ayashita ati mafamu acingilila nako kumwabo kula kwine balelila abantu kumwabo. Kuna mwana mwalaumfwa ama results yalafuma kuna mwana uno mwaka, bantu kwena balyeba ati no uyu muntu umutima wabipisha nangu wakuno, awe teifi baba kumakoti kulya epo abantu bakwale bacita filya. Brother wakwe aya alecema ing'ombe ishili 10. Lilya alebwela pa luba imo, aikata mu cifungo 5 years. Who are you? Nimwe bani imwe? Lunshi wa cimpwena afu bamushikile kumo ne citumbi. Nalabula ubunga, inama, saladi, amafuta, petro elo na shuga. Mumfwe ifyo mitengo ili. Elo nga napwisha ifi, ndefwaya milishisha ama video mumfwe ku South Africa ifyo nabo balekomplaina pa mitengo, pakuti mwishibe ati te muno mweka, isonde lyonse fibipile no ulengele te lungu. Ubunga ku South Africa 380 kwacha 25 kg, ifwe 140 150. Inama ku South Africa per kg 120 kwacha, kuno kwambira pali 50 60 per kg. Amafuta 5 liters South Africa 300 kwacha, kuno yatampila pa 122 130. Petro kuno tuleshita 17 kwacha per liter, ku South Africa baleshita 28 kwacha per liter. Sugar ifo 43 up to 48, kwena baleshita 74 kwacha 15. We umfweni ifyo balelila ku South Africa. Nikapola umwanakashi wa ku South Africa ayoti yalaumfika because yali balo sana. Lekeni mumfwe mwaiche sata akatwalikeni kati sata 1 basata balikatemenwe sana. We tampisha. Hello, this is Magdalena from Back on Radio. So now we're getting very, very hard to live. Look what I'm having now. You know how much it is? 24 rand. And you know how much is that? And this another we're gonna live. Really, because are you okay? Really? I'm not scared now. It's either you kill me or not. This is not a love nice woman to live in South Africa. No, it's either you go to Kenya or you leave us alone. Ati ushe elife twalaikala ino mu South Africa iwana makosa umutengo wa fyakulya nawo ya pamulu. Akwete tissue ku minwe, ebele itissue icine cine kuti yalacita cost 24 rand. Tissue 24 rand imwe, tissue 54 kwacha okufunya mu rand, tissue imwe. Aimishe ne orange, ama orange fye, ama orange umutengo okukulefi. Elo imwe balemubepa kuno ati milungu alengele nabo ku South Africa balemona kwati nina makosa, but teo imitengo ili isonde lyonse. Mwe bamunyinane, mwilabepwa. Umbi reporter yaliba very low, ilimbi yalaumfwika. Ndefwa mumfwe fye aleba ati ifyakulya ku South Africa nafinina by over 300%. Kuno our calculation, ifyakulya fyesu fyanina by 80%, South Africa 300%. Lishamo ichi ilyapanobe commercial break tuifwa. Nomba yafika inshita yaba Intercam na programu yatemwikwa mu calo, ifya bukaya. Umutwe welyashi uletila akayinde icilema wa bufi. Ifingi mwalayumfwila mu bwangalo bwa lelo. Abaice teti beshile tabaliko, tatwakwete ama TV, ifwe twaleumfwa befya bukaya. Yangu nayo yalamoneka nangu mushita obuloshi yalamoneka pakati abantu bomfwe mwachilamo obufi mwe bamapyete bamputi. Umuntu nga wabufi, umuntu nga wabufi mu Cibemba tutila ni pyete, ni maputi yakana okumoneka. But nimwebo okutila ifyakulya fili nafinina by 300%. Ndefwamilangeko iyi CNN report, mamona batili. CNN Business News ku America uko baletila there is no escaping it. Prices are rising across the board, including all essential commodities, food, clothing and shelter. Ati nacishupa takuli ukwakubutukila ku America. Ifintu nafinina umutengo, ifyakulya, amayanda ne fyakufwala. Elo umuntu alemyeba ati uwalenga ni Lungu, ninshi ni mapyete, ni puuti wa bufi. Alefwaya ukumyangala pa mabongo ukumona kwati tamwakwata amano pa kuti mukamusale akasekelemo na bantu bakwe bakasekelemo, elo imwe mukalefwaya ngo leka ukusekelamo wachinja ishina Hamusonda. Mwe bamunyinane, cimbi ico balemyeba. Ndefwaya mumfwe icishinka. Cimbi ico balemyeba iyo the economy is not doing well. Economy balifilwa naiya panshi ili mu negative. It's in recession. Eh, economy ili mu recession. The question you should ask yourself, nangu ico mufwile ukwipusha, bushe fyalo finga ifili mu recession na ma percentage filimo ni yanga? Zambia tuliko bwino. Icalo nga batila economical growth, GDP economical growth iwe. Ya, no muntu talepapo ifi kwati musonto wa panjinga. Na mwaumfwa baletila icalo naciba mu negative growth, ninshi economy tailecita bwino sana. Nomba it depends how many percentages ukuya kunshi. Ifyalo ifingi almost fyonse umulandu yafyondondolwele fili mu negative. Umfweni ifyo ifyalo fitanteme. Zambia negative 3%, America negative 3.5%, Japan negative 4.7%, Nigeria negative 1.8%, South Africa negative 7, Angola negative 4, Botswana negative 7.9, Namibia negative 8, DRC Congo negative 8. Ifyalo ifitushingulwike kubikako na Tanzania fili mu negative 4.8%. Nomba nga baleti economy naiya panshi, Lungu nafilwa, mulenjeba ati na ku America president nafilwa? Nangu mwalyumfwako ku America no ifi economy yaba negative 3.5 Biden nafilwa, iseni tumufunyeko, mwalyumfwako? Pantu bala balabelenga no kucita understand ifintu no kwishiba ati teulengele. Ramaphosa teulengele ku South Africa. British Prime Minister teulengele, Japanese Prime Minister nafyonaika fye umulandu wafyo nacilanda. Nomba wene ico ekalileko fye, I'm an economist, nkesawamya iwe. Are you the only economist in the world? Ifyalo ifi na muno mwine mu Zambia twalikwata ama economist ababomba mu government abacita advise government bakanyekanye. Kwaliba abakwata ama PhD ba doctor, kwaliba abakwata ba professor. Ulya aimona kwati economist eka. Elo kuba economist tekweba ati ekuba president umusuma. Nga mwamona ku America bushe president ni economist? Ku England ni economist? Ku Japan ni economist? Alemubepa fye ubufi. Ni mapyete, ni puti, ni makunkutu aliponya kale insupe inono, insupe ikulu mwimupeela, nga atoba ninshi palila patalala imwe. Iyo Zambia balikongola sana inkongole, abanansi tabakongola, nga mwakongola kulacula fye, takwaba icalo icita develop ukwabula ukukongola. Uleumfwa mapyete? Commercial break, imwe kotumenshi. Takwaba icalo icita develop kwabula ukukongola efyo kwabela ba World Bank ba IMF kwaba na mabanki muno. Nga lofwaya ukwamba business taukwete ulupiya, kuya ku banki wayakongola. Nangu fye umuntu teti akule ing'anda ukwabula ukukongola. Niwe teacher wamba ukula ing'anda ukwabula ukukongola, ninshi niwe kabolala. Bepot baliyakongola ba teacher, abantu balakongola. Na ine wine ne wakwa Kambwili, mwamona engineering company yandi pakufika epo yafika, nalikongwele. Moneni ifyo bakongola mu calo, elo mumone na development bakwata kulingana ne nkongole bakwata. Iyi 12 point Zambia yakongola $12.74 billion. Eyi emisebo mwimininemo muno, tamwali imisebo, imisebo ili all over. Amakliniki yali ayanono, mwisokemo yali. Icilengele ni ine 12.74 billion twakongola. Na mwaipusha ninshi ba MMD tabapangile ifintu ngepangile ba PF. PF in 10 years amasukulu icalo conse ayapya 700, ifipatala 136, specialized hospitals 5. Ino nshita nga walwala kansa takuli ukufwila mu ng'anda, twalipanga cancer disease hospital ku Lusaka. Elo mu maplani yesu kuma provincial center kufwile ukuba cancer hospital, tuli nokukuula. Efile icibemba citila winshinsha nshilanya. Elo kabili icibemba citila mwebaice mwilisha ntanga, isabi talilanwa. Mwebaice mwilisha ntanga, isabi talilanwa. Akale efyo baleipaya isabi, baleti bayafundaula, bafundaula amenshi yalamba, elo baposamo umuti, elo isabi lyaisa lyalandwa. Nomba abaice nga bayapangapo icongo, lyalabutuka, talyanwe, talyafwe. Apa tufikile, lekeni isabi limwe, development ifike. Nga mwapangapo icongo mwabafumyapo, tapali uko tukaya. Nachimyeba ati projection yesu ni 20 years. Nga yapwa 20 years, mukese bali bakambwiliseni kuno tumishinine. Nomba finshi ficitike? Nga tapali fikacitika, nkamyeba fye ati naya kumpolokoso kumwamona muchisha mwamba, naleka ama politics. Nomba pali ino nshita ukulisha intanga nangula ukunshinsha nshilanya, namupapata mutukake kwa maboko, muleke amolu tuleenda. Mumfwe fye bakongola, muchitera compare development. Zambia yakongola 12.74 billion only, USA $26,098 billion. Efila mwamwena America nga wafika kwati takwaba ukufwa, balikongola. Japan pano nga twalolesha Toyota, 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 Mitsubishi, fyonse fyafuma ku Japan. Umfweni ifyo bakongola, 12,613 billion ukufikepo bafika. UK kumangalande bakongola 3103 billion. Ba Nigeria bakongola 131 billion, ba South Africa 283 billion. Efyo bacitila develop. Nomba wena aleisa kuno, iyo inkongole ishilengele balikongola sana, teti tukule imisebo. Uyu umusebo tulewamya ukufuma mwisoko ukuya ku Nakonde ni nkongole shilya. So ngaeba ngaisa takalekongola, ulyo musebo tawakalule aupwa. Elo mukalelilawe na balungu baliko bwino, namwalolesha Lungu taliko. Bakambwili mulikwe nati nshalemyeba, nalikwebele tabulapo kuteka icalo telelo ambe chintu chapwa, ni panono panono. At least people should be given enough time. Nimyebe imitengo baleba te ifwe tulengele kukongola, ifyalo fyonse filakongola. Ama economy alandapo, fyalo fyonse ama economy tayalecita bwino. Efyo mwine nomba nabafila ukulalanda. Nokulaya pa filimba mukulanda. Bacita kwenda baisa nabesa na bantu abakukitwe fulu baenda musebo ati ya bali na bantu. Cimo nga wabula inkoko waisusula amasako wayaiposa pa tebo kuti watila nga akakoni bampela. Bushe iyi nkoko nacishita? Efilya baleicita kuitumpika. So mwe babikile ifi namupapata nga muli bana bamatwi mumfwe. Nga tamumfwile mutwalilile mukamusale. Tukesamumona, tukalaumfwako fye. Nkaba kucisha mwamba nkalati hello Isoka, how are you? Mwe bamunyinane twamulisamfwa Ama civil servant balikongola balikongola nga filya nacilanda umuntu onse pa kusurvive kano akongola twaisaeba ati awe abantu balafwa ku nkongole ifya debt swap nkafumyapo nkesabwesha fye ama interest rates mukaleya mukukongola ku banki mukakwata inkongole na shimbi baticha umulomo teo bakapokola banesi uyu muntu ni mapinti ikulu mu 2013 2013 ilo nali labor minister one year after we won ama election twalipangile paper research twaisaiba ati abantu besu balecula ba civil servant ilya nshita lowest paid civil servant alefola 700 banasi na baticha balefola 15 nga ndewepofu banasi apa na baticha munandi twaisalunda 150 percent banesi baticha bauya pa 5000 the lowest 3000 Ilyo twacitile ifyo, alikwete press briefing, alansusha. What kind of a labor minister is he? What kind of a useless government? Ti mwayalundila abantu 150 mukashifunya kwi mwakulafila okufolesha. You can't raise this money. Takwaba ko balunda MPF. This is carelessness. Aletutumfya, muleibukisha. Na nomba tulafolesha, twafila okufoleshapo not even umweshi uno. Nomba lelo alefwa ukuba president. Akanwa kamo kene ati nga naisa nkamilundila ba civil servant. Te buwelewele ubo. Kwati mwaice mwalipeswa pa mansansa. Kwati mulebuta, ukubuta e pa mansansa mu cibela. Fila abana batila, eh tulebuta, okay ifwe tuli cimbwi. Ine ndimbwa, imwe nimwe baneba, bana kadondo. Nomba pano pene polekonka akaice we mukulu. Eh, mwana bamdala mpenipo banzi akaice te mukulu. Basata baleba ati HH is under 5 because ama politics taishiba. Ali pa mansansa alebuta. Elo calenga ukuba pa mansansa Lesa ali mulowe cilafi. Pantu atemwa umutundu wakwe. Ngo lefwa ukutemwa umutundu kabe mfumu, imfumu eshilolekesha pa mitundu. Ngo lefwa ukuteka icalo kuba Zambian president, not Tonga president, Bemba president, eh, na Mwanga president. We want a Zambian president. Moneni efo baletutuka. Ala balimupata icine cine nangu muleitwalako. Kwena iwe nakumona ne cha red apo kachifule. Mumfwa uyu mulumendo uyu ishina lyakwe ni Nyucho M Simunkombwe. Nyuto M Simunkombwe Mutonga alembele ati all Tongas Let's stand together and fight these animals. It's our time to rule. We have been following for a long time. Imwe, iwe, mulekeni uyo alipukuta. Ushabona nguli na mano pa bantu ifyo boingeza pisha ifyanyi. Temu echi echubo. O nyaba. Oh, alola iwe baleke baleke balikukamo mwaba balenti nshani shikulu endikaye eh, mwandinageni mupele kwa kabreki batini eh, muleyanga mwasaka kabreki mwalishima olupiya mwalishima olupiya nishingeyi 100 walichenjela kabiye kasokokamo fya kanono. Amano yene emo yaba. Mwe bamunyinane, aleti, "All Tongas, let's stand together and remove these animals. It is our time to rule. We have been followers for a long time." Bonse fwe baTonga, iseni twikatane tufunyepo ishinama, ni nshita yesu nomba ukuteka. Nomba balemita ati inama, elo wamukukambatika filya tebuwelewele. Ama dollars, kwacha to the dollar yalabwela. Ifyo tulecita, natwamba ukupoka ama mine. Mopani twalipoka, KCM, excuse me, twalipoka, pantu ilyo baChiluba bashitisha ama mine, noyu wine omunensu mapyete balicita fila, batila liberalization of the economy and no forex controls. Baebela abasungu bashitisha imigodi, pantu copper eituletela amadola. Amadola nga yaisa, umutengo wa dola na kwacha ulaba panshi. Ilyo tatulashitisha imigodi, $1 was equal to 1 kwacha. Nomba na twashitisha imigodi, baleti nga bashitisha, amadollars batwala ku myabo. Muno muZambia muleshala ukwabula amadollars. Nomba fila twapoka ama mine nga twashitisha, amadollars yakulaisa direct ku Zambia, pantu yesu. Umutengo wa madola to kwacha nawamba okupona, namumona tefi. Nga wapona sana, imitengo nayo ikabwela panshi. Tefi lyalelanda wena ati nga mwansala pa 10 koloko, 14 hours amadola yakabwela. Te magician, akatabura katabura, dola pona, yapona, takwaba. Elo mwamona mwabena isoka muli uli muli chete mwaulila nkwai awi twasalifya chizima yeta nkwai yeta. Mwamona mwabena Zambia, ba UPND baikala fye okulanda, tapali efyo bacita, tapali efyo bacita. Bati nga twacita mulefimona. Bushe mwisoka mwalitamaki? Nomba nga baisamyela ati tapali efyo bacita, tuwasumina cimo file fyakutila we mwine pa Sande wayabula suti ile wacetekelamo, wafwala, wasamba bwino, lilo lefuma abakashi ati kwena bashibwalya lelo mwapopoka, mulemoneka bwino. Lelo nga mwaisa washibwalya, no question, ni tie tie. Ila wafumina panse, wakumanya baneba bashibwalya, bebele kwena shimulenga awo nani wakushitile fole? Mwana wandi ulya dokta waba kubulaya, ati awo ulemoneka bwino munene. Wakumanya na bambi baneba, shibwalya naufwala bwino. Elo wayakumanya nga bala bachisa isaimina, bata iwe shikulenga nayo oli mubwamba. Kuti watila mutuntulu, kuti watila mumutwe mwaliba banepa abene balikukamo mwaba abalenti. Efili ba UPND tabalemona ifyo twabomba. File Cibemba citila nga waupa umwanakashi, waupa umwanakashi waupwapo, alikwata n'abana, elo aisa kucupo na bali abana, wilaumfwa obufuba pali bali abana wasangamo, fyala mwabobe. Nomba nga niwe cibola, nga niwe cibola, kulasasukila fye abana ba munobe, ifi fibana tafyumfwa, fumeni apa. Na ciwiso cipuba, nga cipuba we mutuntulu, cayamo tumo. Oyamunyinane cimona filya aba UPND efyo baba, cimona filya nga mwamona abaume 5 nabeminina mukona ifi, abaume 5 paisapita kajelita akasuma n'emikonso isuma kwati kasamba mu mulo, kasamba mu mukaka. Elo bonse 4 baisaiba, kwena jelita musuma, aleboneka bwino uyu mwana awo balifyala. Elo umo pali bala 5 yebera calo calo fye chiliule, ninshi bali mukano. Abaume tabakokola okukonta nga bali mukana. Aleya lyonse alebelamina ati Jenita nalikutemwa. Lilya amweba ati awe ine nshamitemwa kabiyeni uko. Kwamba fye ca calo cabe cile banakashi balya. Efyaba ba UPND Zambia yalibakana 5 times. Icishele tapali efyo bacita. Tapali efyo bacita. Ku Southern Province nachimyeba ati ebawina fye beka. Nga mwawina amakanso, yala amakanso ninshi mwewe mukalacita rani. Nomba mukayemona amakanso ya ku South Africa, ya ku Southern Province, no kufolesha tabafolesha, balifilwa ukuyacita rani, balakafye. Nomba baleba ba PF, PF tapali efyo yacita, PF, PF efyo yacita fikalamba. Ni filya batila nga waupwa umwanakashi Waupa umwanakashi pa myeshi itatu, talelya iloba lya ku culu no kufwisa amate, ninshi tauli mwaume iyo. Nomba PF PF ilo yaupile Zambia, ba UNIP baliupileko, tatwalesusha ifyo bacita. Ba MMD baliupileko. Tatwalesusha democracy baletele, ifwe twaishile mukutampa fye ukufyalamo abesu 3 months twatuta ilyo yaisafika 9 months mwafyalwa clinic, mwafyalwa imisebo, mwafyalwa ifipatala, ebwaume tekutila shikulu na imwe seleleni kuno ninaka akunaka. Namulalika nga kubwinga ba MP ba kuno bali kwi? Nga walanda sana kuti watuka imfumu. Ama councillors, ama councillors, ama councillors iseni uko. Lekeni ifyo. Eh, eh. Mwe pakanwa ino nshita twafika kweyaba important ino nshita twafika iwe na bwanakashi eco tawaupilwa alo mwe bamunyinane bane tumfwane nshita naipwa mfwile ukuya kwa kaputa mwe baiminina uko Ukwimya amaboko kwalyanguka sana, no kusekaseka nga mulecita kampeni kwalyanguka. Lelo umo muleya mayo, mayo nalimwishiba sana, twalibomba nenu sana, muli nka ya milimo. Nomba apo twalamimwena ni pano. Malozo sichone imisolo yalipisha yalipisha yalipisha. Tumfwani na iwe mayo ilya imbi yashalako ululumbi lwa mulanda aba bantu tabaafya. Nga mwababombela fye bwino ukubapeela umucinshi, kuti mwafwa fye bwe mupu. Nomba nga mwaitemwa mayo no kukanakwata umucinshi ku bantu, ni 5 years bakesa misowa. Iyi ncito mwaingilamo ni we na nkoko chifukatila bantu. Nga mwaya ku parliament baya mushitila ilya motoka bashitila, nga muleisa mwasanga abantu pa nshila mulesendako abantu mwilaisala amawindo. Elo kabili ukubombela abantu no kukwata umucinshi nangu kanono kocindika. E butungulushi. Na imwe bene mwe makansela, te kweba ati iwe namba 2 we ukwete ipala, mulandu we pala ukaleti ine ndi mukulu ne pala tiyeni uko bakesa kufulula. Elo imwe mwe bali ku last mwe ba lufumo nga bakambwile. Ulufumo nga lwayakulilako tukeshiba namuitemwa. Ngolebomba kwamba kokonda. Ine nali uwaina sana, nalefina 136 kg. Mu kubombesha nashala fye 119. Nga waya uleina, tukeshiba ati mu kanso namuwama nawitemwa. Elo nga niwe ukonkelepo umwaice alemoneka ukuwama nge ndalama, cikakutwala kuli ba mukalweni. Iwe na iwe ilipala lyamba ukusebeka ulo walaingila mu ncito nga wakulabombesha tukamona fye lyalakula nga lyatelela apo pene ninshi uli munang'ani. Mwe bamunyinane, incito mwaingilamo, bombeleni abantu. Ine nalishupa, ine ne mbwili naisaiminina pano namicitila kampeni, elo mukambi obuwelewele tukesaimbana nenwinama mu meno. Nomba ndefwaya mufukame mulombe amavoti ku bantu nokweba ukutila nga palibe fye twalufyanye twikala nenu muno mwisoka, pantu fwe bantu tuli bena kuluba. Yesu mwana Lesa baishile nabaleta umwanakashi na mabwe, ati ifunde lya Chiyuda nga mwasanga umwanakashi alecita bendi bendi, kumulasa kumwipaya. Yesu aishilepilibuka pali abaFarise, aba myefu, abakulu ba chief priest, atile ushacitapo ifi abalilepo ukuposa ilibwe. Bonse bapilibwike fye baposa na mabwe, pantu bonse tuli bena kuluba. So ndefwaya mutile imwe nimwe mwalalanda, mwalalandila kwaba elo nga ni aba abaice. Ifwe uko twakula ku Copper Belt, ngolelisha umunsoli ninshi uleita akana kashipa neba ulecebwisha. Nomba limbi imwe mwe balumendo mwalepita mu musebo ulelisha umunsoli, bafwile pali abafulwa ati aleita abakashi, mulande ati awe lila mwaumfwile ndelisha umunsoli, nimbwa naleita te bakashi nalecebwisha. Namulandilako ifyo fine tamwabwekeshepo. Bamayo mwalafukama mutile ine nabalumendo aba bonse fukameni, tulelomba ivoti kuli imwe. Nga twalilufyanyapo fimo mutweleleko mwe bamunyinefwe, mukasale balungu na ifwe pa 12 epela mwifishe vyakulanda na winga na shiwinga talanda fingi kuti alufyanya. Balishani mukwai bonse. Fuleni soko. Balishani mukwai bonse. Mukwai ifwe fwe bafukama pano ine nga aspiring candidate mu PF, ndelombelako abanandi, ndeilombelako nemwine nga aspiring candidate MP wa muno mwisoka, ndelombelako na council chairman, ndelombelako na macouncillors banandi aba ukutila nga chakuti pali chotwaluvyanya kwa mwensinye mututeteleko pa 12 August mwize mutalichile ukusola wa president wa Edgar Chagwa Lungu pawato, mwize musole Marjorie Nakaponda pawato, mwize musole kansela Alex Lwimba pawato na macouncillors wonse pawato wazalita mkwai. Achizima leta nkwai. Amen. Mwailombela fye mwebene tapali abeshe alanshirapo kulonda imineni tamulapita mwamba okulufyanya. Mwailombela fye mwebene pa menso ya bantu na Lesa ifyo mwalanda ifyo mukalecita. Namilombela ipalo kuli Lesa uwaikala mu mulu mwishina lya Tata, Mwana na Mweo na Mupashi wa Mushilo. Atumfwane ilo PF tailaisa mu maka amafigures ya fisuku yali kwisa ba district bali akansumine apalimbi n'abandi aba UPND kanti kwena n'abafunfunga elo fo n'abafunfunya teufu. Mwalyumfwapo nambile ukulanda balitalika kwati alebepa? Pantu ine ndanda icishinka, elyo pa cishinka nkafwilapo. Yesu Mwana Lesa atile, Belele Tata, tabeshibe ifyo balecita. Bali, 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 twala lubali kumwenu, twakukana, bye bye polio, bye bye polio. Mwe bamunyinane, ilyo PF tailaisa, iwe DC palama kuno nomba. Amafiga ya PC tuyalike. Ba DC tabeshile kuma politics. Nachibeta fye umulandu nachilafwa amafiga aya fisi pakuti nshibepo ubufi nshikala kuno. PF ilyo tailaisa icalo conse fisipwa abalepoka fertilizer ilatumipela bali fye 250,000 the whole Zambia. Ilelo tulepela 1 million farmers. 1 million farmers. Batotele nko balungu, batotele nko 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 nko. Waumfwa oleti pali ufix it. Akesa achita fix ishi amanamba yaleya pamulu. Muno abalepoka nomba mwisoka twasangile abapoka bali 4,000 mu 2011 ilelo balepoka 12,174 farmers. Elo mumfwikishe mwabapoka fisipu ba UPND baleba ati ifwe nga twaisa bantu efyo na ifwe batweba ba World Bank muleonaula indalama, twati awe tatuleonaula, tuleyafwa abantu abalimi, abantu abacula. Baebele ati ukulapela abantu fertilizer mpaka nokufwa muleonaula ulupiya, muleti mwapela 2 years afumapo, mwapela 2 years afumapo. Twati awe ifwe twakulaya tulelundako fye abantu. Bena baleba ati nga baisa nga mwapokako 2 years bapela 6 cila mwaka, so nga bampela 12 bucks kufumapo mukalalya enshi. Kuleke umulomo webele tata tabeshile fwaeshita namulalikanga ku bwinga, namulalikanga ku bwinga. Ine ndemulaya ukutila ifwe ba PF we are a pro poor government. Iyi mitengo ishile na ifwe tulepepa kuli Lesa ukutila ubu bulwele bupite ne cilala cipite, pakutila imitengo ya fyakulya ikabwelele panshi, abantu baleikala bwino. Ine ne mbwili nalishimpula, nalikosa mukati na kunse, nalishimpula ngo musunga, mfwaya fye ukwakusha umutwe, lelo naliya ababutuka abanensu imitima yabo iibi, tababa bwino. Lesa ampale. 12 August Lungu abakavotela balungu bamye tie tie icha icha icha. One Zambia, one Zambia. Shalem kwa mkwale Lesa ampale.